Tipra Motha ayuk lokto. Bubagra ayuk lokto. Tipra Motha ayuk lokto. Bubagra ayuk lokto. Joining khainairokno chwng tini khabai khubai lamsogo. Joining khainairokno chwng tini khabai khubai lamsogo. Tipra Motha ayuk lokto. Bubagra ayuk lokto. Tipra Motha ayuk lokto. Bubagra ayuk lokto. Bubagra. Sipai kami o chini Tipra Motha o chini Bubagrani thansa ni choba o teibo phan kwrak khaina bagwi 92 families ni 186 voters tini chini thansa ni choba o teibo phan kwrak khaina bagwi, Bubagrano phan kwrak khaina bagwi borok phai joining khai. Bo borok age bo party khai tongbai bini bo. Age borok CPI, age borok IPFT rok khaio, CPM khaio, ma BJP, BJP khaio. Jotono dalok.